Сандал сааспы салаллан кэлбитинэн бука бары Хатыҥ Арыы нэһилиэгин олохтоохторун итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Чороон норуот айымньытын киинэ Россияҕа культура национальнай проегын чэрчитинэн биһиэхэ культурабыт дьиэтэ тутулла турар. Бу көрөргүт курдук кулууппутун ыстыка хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ генеральнай директор Заволский Анатолий Прокопьев суолталаах үлэ күүскэ бара турар. Киирэн көрөххөйүн, уолаттар үлэлии-хамсыы ыыталлар. Кулууппут олус улахан, икки этээстээх, онно бу көрөргүт курдук сыаната бу турар. Бу зрительнай зала. Билигин былаана сылааһы тутар обшивката оҥоһулла сылдьар. Кэрэ эйгэ сайдыытыгар биир улахан суолталаах культура дьиэтэ Хатыҥ Арыы нэһилиэгин дьоно Чороон норуот айымньытын киинин бука бары үлэһиттэрэ долгуйа, эрэнэ күүтэбит.